Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, zoo siab hnub no peb rov qab los sib ntsib. Kuv kuj tsis muaj dab tsi tiam sis kuv los qhia txog cov xab lab nais phas xas Kaus Lim rau peb. Cov xab lab phas xas Kaus Lim muaj tag nrho 21 tug, tiam sis muaj 11 tug yog cov xab lab pab xum, muaj 10 tug yog cov xab lab diaum. Uas 11 tug xab lab pab xum ntawd yog muab rho tawm los ntawm 10 tus xab lab diaum uas yog cov xab lab ib tug. Yog li ntawd hnub no peb los kawm ua ke txog 10 tus xab lab diaum, lwm lub sij hawm kuv mam li coj peb los mus kawm txog rau cov xab lab pab xum uas yog 11 tug ntawd. Xab lab diaum muaj yog 10 tus, muaj xws li cov uas nej pom ntawm no. Tus thib ib no yog a, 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 ya, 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 o, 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 yo, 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 o, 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 yo, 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 u, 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 yu, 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 w, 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 i, i, i. Ib tsoom phooj ywg, xab lab phas xas Kaus Lim cov xab lab diaum muaj yog 10 tus no xwb, tiam sis tshuav 11 tug cov xab lab pab xum uas yog muab tshem tawm los ntawm 10 tus no. Yog li ntawd lwm lub sij hawm peb mam los kawm, lub sij hawm ntxiv mus no kuv coj peb los sib kawm xab lab pab xum rau nrog rau tus phaj nyas xab nab, tus me nyuam ntawv pab xum nrog tus niam ntawv yom, saib nyeem li cas yom. Ntawv Kaus Lim los kuj yuav thooj ib yam li ntawv Hmoob thiab xwb yom, kuj nyeem ib yam nkaus li ntawd thiab xwb. Tus khw npuaj rau tus xab lab a ces nyeem tau tias qha. Tus ni wm npuaj rau xab lab a ces nyeem tau tias na. Tus chw npuaj rau xab lab a ces nyeem tau tias tsha. Tsoom phooj ywg, phas xas Kaus Lim nws yooj yim heev li yom. Xws li hais tias tus khw, tus khi wm no, tus no nws them tau rau tus kos thiab tus qhos no yom. Yog phas xas Laus ces yog tau tus qhos, tau tus kos kaij thiab tau tus qhos qhuav yom. Nws them tau rau ob tug niam ntawv li no ces lub sij hawm nyeem ces nws nyeem sib txawv lawm. Thaum uas nws muaj ob tug phaj nyas xab nab thiab ob tug phaj nyas xab nab sib txawv no yom, xws li hais tias tus khi wm thiab tus ni wm no los nyob ua ke lawm no ces nyeem tau tias qha na no na yom. Tus qhos npuaj xab lab a ces nws nyeem tau, nws tsis nyeem hais tias ka na no yom, nws yuav tsum khwb tus tias qha na no ua ntej na, nws yuav tsum yog tus qha ua ntej, nws yog khi wm tiam sis thaum nyeem no ces koj nco ntsoov nyeem hais tias yog qha no na. Xws li hais tias thaum nej pom hais tias muaj ob tug niam ntawv nyob ua ke na, tus khi wm no ib tug tab sis mas muaj ob tug nyob ua ke, nws npuaj ob tug xab lab a no ces nws nyeem hais tias ka ka no tsis tau na. Tham mab das mas Nplog mas nyeem hais tias ka ka lossis qha qha no, tiam sis Kaus Lim nyeem tsis tau li no. Kaus Lim ces tus thib ib mus ces yuav tsum nyeem hais tias qha, tus thib ob mus ces yuav tsum ka, txawm muaj peb plaub tug tom qab los yeej nyeem hais tias, mam li nyeem hais tias ka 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 no mus na. Yog hais tias muaj ob tug xwb no ces yuav tsum nyeem hais tias qha ka no na. Yog li ntawd ua tsaug rau ib tsoom phooj ywg uas nej saib los txog lub sij hawm no. Kuv kuj hnub no kuv kuj los qhia li no xwb, kuj muaj hauj lwm ntau tsis muaj sij hawm los qhia thiab. Yog nej leej twg ho nyiam kawm no ces sau ntawv comment tau rau sab hauv es kuv mam li maj mam qhia peb mus kom peb mus tau ib kauj ruam zuj zus mus. Kuv kuj tsis yog ib tug txawj tiam sis kuv xav hais tias yog peb los sib cog kawm ua ke lawm kuv los yuav tau nej los yuav tau ib yam nkaus. Yog li no ua tsaug rau ib tsoom saib sawv daws.